أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. الحمد لله على نعمة السمع والبصر والفؤاد وسائر النعم. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. Yenna-d Ṛebbi ɛezza wa jell di Lqur'an Lkarim, di surat Nnisa, laya tis 114: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضاة الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Di laya-agi, ay atmaten, ihḍer-d Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell ɣef yiwen n lameṛ i xeddmen akk yimdanen di ddunit. Bnadem iḥemmel ad imel lbaḍna-is i wayeḍ. Bnadem yettaf-as lbenna mi ara yeqqim netta d yiwen di ṛṛekna weḥd-sen ad hedṛen. U cciṭan, walɛiyadu billah, yettaf iman-is ma yella llan sin heddṛen weḥd-sen, mačči di lmeǧmeɛ. Xaṭer ma di lmeǧmeɛ, ad iẓer belli ameslay yesɛa azal. Ameslay d lmes'uliya. Ma yella ger sin, ad hedṛen. Tura ma yella sɛan yiwen lɛaṣim, yiwen waziɛ ddini, ulawen-nsen ččuren d Ṛebbi, ulac lxuf. Xaṭer mkul kalima ara d-yeffɣen seg yimi-s, netta mes'ul fell-as. Xaṭer Ṛebbi di Lqur'an imi d-yenna: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Mkul ameslay ara d-yeffɣen seg yimi n wemdan, Sidi Ṛebbi yeẓra-t, lmalayka ketbent-t, ma d ayen yelhan yesɛa lajer fell-as, ma d ayen n dir yesɛa latem fell-as. Iden ay atmaten, tura lɛebd ma yella yesɛa lwaziɛ ddini, yeččur ul-is d Ṛebbi, yuggad Ṛebbi, yettaqi Llah, xaṭer اتق الله حيثما كنت, am akken d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam deg yiwen lḥadit ṣaḥiḥ, yenna-d: aggad Ṛebbi anda telliḍ. حيثما-agi تفيد الزمان والمكان, di mkul zzman, di mkul lemkan. اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Walakin ay atmaten, ma yella lxuf n Ṛebbi yenqes deg wulawen, ma yella cci-agi ulac-it, acu ay iḍerrun? Yeḍru wayen nniḍen, ad d-yas cciṭan, cciṭan ad k-d-yefk yiwet lbenna d tameqqrant. Xaṭer i sin yid-wen. Tameṭṭut ɣer tmeṭṭut, argaz s argaz, gal ufan iman-nsen, heddren. Dagi cciṭan ad sen-yefk mbeɛd, ad ten-ikumundi, ad sen-yini: tiens, aya, muqlet kac leɛbad ixeddmen ccer i sen-neqqar, ad t-id-awin, ad t-rren d netta i d lmewḍuɛ, d netta i d l'ordre du jour. Ad hedren fell-as. Yexdem akka, yexdem akka, yenna-d akka, yexdem akka, yenna-d akka, ila axirih. Ad d-awin ssaɛa, saɛtin, tlata, rebɛa swayeɛ, ur s-ttafen ara, lweqt ileḥḥu rapide. Ukadalik bnin, ɛla xaṭer cciṭan i sen-ifkan lbenna. D cciṭan i sen-ixedmen lbenna i lmewḍuɛ-agi. Ayen yellan d leḥram, yuɣal d leḥlal ar ɣur-sen, yuɣal bnin. Ɛendu ledda, ɛendu, yesɛa lbenna. Xaṭer laya acu d-tenna? فزين لهم الشيطان سوء عملهم. Ad d-yas cciṭan s ayen akken n diri, s ayen ixeṣren, ad t-izeyyen, ad s-ixdem yiwen décor, Allah, Allah, dɣa ad yeɛǧeb imdanen. Nnejwa, wagi umi qqaren nnejwa. والنجوى ay atmaten, ثبتت النصوص في السنة النبوية الشريفة على حرمتها, ma deg wayen n diri, bien sûr. Ukadek di Lqur'an Lkarim tebtet lḥurma ntaɛha. وما ذكرت النجوى إلا مقرونة بالنفاق والمنافقين. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Le terme-agi n nnejwa, awal-agi n nnejwa, daymen mi d-yusa di Lqur'an Lkarim, yusa-d imma mɛa lmunafiqin neɣ ihedder-d f nnifaq. Ur ẓrim ay atmaten, aɣ inǧi Rebbi, inǧi lmumnin, nnifaq mačči d ayen yelhan. Lmunafiqin, Rebbi yesṭer-na jamiɛan, amkan-nsen di jahennama. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. I tesraft-nni tameqqrant n jahennama, walɛiyadu billah. Yiwen n wawal, mi t-id-ibder Rebbi, ad t-irbeṭ, ad t-icudd s ayen n diri, ilaq ad nɛass iman-nneɣ. Nnejwa d ayen n diri. هذا هو الأصل. Walakin Lqur'an istetna. Istetna, ixdem l'exception. D acu listitna-agi? D acu d-yusan di laya? لا خير في كثير من نجواهم. Neɣ من نجواكم. من نجواهم، لا خير في كثير من نجواهم. إلا, dagi listitna, أداة الاستثناء. D acu d nnejwa i yeqbel Rebbi? Mi ara hedren sin imdanen s sser, mi ara qqimen sin-nsen hedren, إما يبيتوا الشر، والعياذ بالله، إما يبيتوا الخير. Wama akka d-nniɣ, كلمة النجوى ما وردت إلا في موضع النفاق وفي موضع الحديث عن المنافقين، والعياذ بالله. D acu d-yusan بعد أداة الاستثناء؟ إلا, meɛnta ma qqimen sin yemdanen neɣ akter, hedren f ayen d-yenna Rebbi di laya-agi, laya رقم 114 من سورة النساء. إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Tlata temsalin-agi-ni, ma yella d nitenti i d l'ordre du jour, d nitenti i d ameslay n sin, nni qqimen weḥd-sen, ɛezlen iman-nsen weḥd-sen. مبروك عليهم، يا سعدهم، ama sseɛd-nsen. Ma yella mačči d tigad-agi, ay atmaten, Rebbi yesṭer. طيب. إلا من أمر بصدقة. Cci-agi d ayen ssnen akk medden. Ṣṣadaqa d ayen yelhan. Kra n leflani yettṣeddiq. Lmeɛna-is ṣṣadaqa tuṭerǧim, ad d-terǧem ma yellan deg wul-is. Lxir yellan deg wul-is ad d-yeffeɣ mujassad, mujassam, ad d-yeffeɣ deg wayen yelhan. إلا من أمر بصدقة. Imma ad yexdem netta ṣṣadaqa, neɣ netta ad yamer ṣṣadaqa. Ad yamer s wayen yelhan. Ṣṣadaqa, ay atmaten, d ayen tɛelmem kamel, aṭas i d-yusan nnuṣuṣ, ama di Lqur'an, ama di ssunna xaṣṣatan, i d-ibeggnen d acu teswa ṣṣadaqa, d acu yeswa lɛebd ittṣeddiqen, d acu yerjan lɛebd ittṣeddiqen من الحسنات akked lxayrat di lǧennet, إن شاء الله تعالى. Ad d-nawi بعض النصوص، منها قول الله سبحانه وتعالى، يقول ربي سبحانه عز وجل: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Ur tettawaḍem ara lbirr, ddaraǧa-agi, alamma tessufɣem ayen tḥemmlem. Xaṭer lɛebd ma d-yefk ayen yekreh, neɣ ayen izaden fell-as, ur d-yefki ara ayen iḥemmel. Am tura, matalan, ad tafeḍ lɛebd di taddart, a sidi leflani, rwaḥ ad txedmeḍ lxir, rwaḥ ad tṣelḥeḍ ger yemdanen, ad k-d-yefk lweqt-nni izaden. فضول الأوقات. فضول الأوقات. الشيء اللي نقولوه في مجال الإصلاح، نقولوه في مجال الدعوة. A sidi, win ad txedmeḍ dders, ad txedmeḍ ddeɛwa, ad k-d-yefk lweqt-nni kan aneggaru. Ad k-yini lweekend, ass n lǧemɛa, tameddit, si 4 alma d 5. Ad d-yefk ssaɛa. Neɣ lexmis tameddit, si 6 alma d 7. La fin n ssmana, déjà netta yeɛya, déjà netta murheq, yerna yefka cwiṭ. Tura icebba Rebbi, ma iḥemmel Rebbi fiɛlen, ad s-yefk ayen iḥemmel. Ma iḥemmel ddeɛwa fiɛlen, ad s-yefk ayen ɣlayen fell-as, ayen ɛzizen fell-as. الشيء نقوله في الإصلاح، نقوله في مجال الدعوة، نقوله أيضا في مجال المال. لن تنالوا البر، لن تفيد الاستقبال، حتى تنفقوا مما تحبون. Ayen tḥemmleḍ akkenni, ayen ɛzizeḍ akkenni, d netta ara tefkeḍ في سبيل الله عز وجل. وسيرة السلف الصالح، يعني، خير بيان وخير دليل على أنهم ترجموا هذه النصوص إلى واقع ملموس. Ma d الأحاديث كثيرة، منها حديث أبي هريرة الذي رواه الإمامان البخاري ومسلم. حديث شوية طويل، ad d-iniɣ s-yes kan ayen yeɛnan lmewḍuɛ. Yenna-d: والكلمة الطيبة صدقة. Tura akk nefhem aya, ṣṣadaqa-agi alma tefkiḍ kan adrim. Mačči alma tefkiḍ kan cci. Naɛam, ma tefkiḍ adrim d ṣṣadaqa, ma tefkiḍ llebsa d ṣṣadaqa, ma tefkiḍ ṛṛmel i leǧwameɛ neɣ i iẓawaliyen d ṣṣadaqa, tefkiḍ ssiman kif kif, uzzal kif kif, ayen tesɛiḍ, wagi akk d ṣṣadaqa. Walakin yella daɣ lɛebd ur nesɛi ara, ur yesɛi ara lmal, ur yesɛi ara cci deg ufus-is, ur k-iqqar ara nekk ur ttseddiqeɣ ara. Ad iseddeq, d acu ay iseddeq? والكلمة الطيبة صدقة، حديث صحيح، رواه الإمامان البخاري ومسلم. Yeɛni awal ziḍen, ma yenna-t-id d ṣṣadaqa. الكلمة الطيبة d ṣṣadaqa. D ayen isehlen. Teslam akk i laya-nni d-yenna Ṛebbi di surat Ibrahim: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة. Muqel kan f kalima ṭayyiba, yewwi-d laya annect-ilat. كلمة طيبة. وإن كان كما شرحناها في مرة من المرات، المقصود بها كما يقول ابن عباس هي لا إله إلا الله محمد رسول الله. Tagi المقصود بالكلمة الطيبة. هي أصل كل طيب. Xaṭer wi yumen s Ṛebbi, yeqqar-d لا إله إلا الله محمد رسول الله, normalement s-yes ad iffeɣ si wigi yelhan. Mačči lmeɛna-s ur yessexṣar ara, la, iɣelleḍ, ulac ur nɣelleḍ ara. كل بنادم خطاء، am akken d-yenna lḥadit ṣaḥiḥ، وخير الخطائين التوابون، walakin لازم يكون الأصل فيه d awal iẓiḍen. Qal daymen d awal ziḍen, d awal ziḍen, merrat merrat ad yeɣleḍ, ulac ur nɣelleḍ ara. Walakin mačči daymen d ayen ixeṣren i d-itteffɣen seg yimi-s. Mi iruḥ ad ifteḥ imi-s, teṭṭef tɛebbuḍt-ik, ya Ṛebbi sṭer. Yaxi nesɛa akk deg imawlan-nneɣ, deg iɛeggalen-nneɣ, ad s-tiniḍ i keččini cuf, ma d ass inebgawen ad k-yehdu Ṛebbi. Xaṭer ad tagadeḍ, yezmer ad k-yexdem azma, ad d-asen inebgawen ad k-ten-yerwi akk. Yella yiwen lmatel di Ṣṣin, ṣṣini, yenna-yak, yeshel bac ad d-theggiḍ lmakla yelhan, walakin yewɛer bac ad tiliḍ d bab n uxxam yelhan. Bac ad d-theggiḍ lmakla yelhan, yeshel. Ma ur tesɛiḍ ara, ad tt-id-taɣeḍ si ssuq. Ruḥ ɣer restaurant, ad tt-id-iheggi. Kulci yelha. Walakin yewɛer bac ad tiliḍ d lɛebd bab n uxxam yelhan. Lmeɛna-is tzemreḍ ad testeqbleḍ imdanen-nni s wawal ziḍen, ikunu mertaḥin, ulamma yella lmakla-nni txuṣṣ, ad tt-id-tɛawdeḍ s wayen yelhan. I ma yella tewwiḍ-asen kulci yelha, ما لذ وطاب, walakin iles-ik d tacaqurt. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ur ttasen ara inebgawen. Akin bɣan akk i lmakla, kul i nebɣa d udem-ik. وتبسمك في وجه أخيك صدقة. Udem-ik-nni ma yettaḍsa zdat inebgi, deg udem inebgi, a lxir a rrbeḥ. Ma yella d iles aziḍan i txeddmeḍ, i theddreḍ, ya seɛd-k. I ma yella yiwen yesɛa kulci, walakin cci ur t-yesɛi ara, d ayen iweɛren. Yenna-yak: من السهل أن تكون، يعني، أن تحضر الطيبات di lmakulat neɣ di lmecrubat, walakin من الصعب bac tkun d bab n uxxam yelhan, d win i izemren ad isteqbel inebgawen am akken ilaq. طيب، ad nuɣal لذلك الآية mi d-nniɣ surat Ibrahim: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها، neɣ أكلها، كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. Meɛna Ṛebbi subḥanahu bac ad aɣ-yestɛellem s وسائل الإيضاح. Am ccix ma yesɣar arrac di lakul, ad sen-d-ifk yiwet n lḥaǧa, ad sen-tt-isɣer, ad sen-d-ifk lmital melmus, ad t-iwali s wallen-is, s ttecbih, s ttemtil, بوسائل الإيضاح. كذلك Ṛebbi subḥanahu di laya-agi d-ɣriɣ tura di surat Ibrahim. في المقابل: ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. والعياذ بالله. إذن aytmaten, الكلمة الطيبة، الحديث حديث صحيح، yenna-d: والكلمة الطيبة صدقة. Ḥekkun di tmurt n Leqbayel zik, yiwen isɣaray, isɣaray ṭṭelba. Asmi wwḍen ar yiwen lmustawa, dayen, قال يتخرجوا, ad ffɣen. Ad sen-ixdem akken test, lixtibarat, imtiḥanat, ad ijerreb leɛqel-nsen, ay atmaten. Am akken heddren zik, mi ara k-yenfen ihedder taqbaylit. Mačči ihedder la langue, lluɣa. Meɛna yesɛa lmizan. Meɛna-is yesɛa ṣṣwab. Hada huwa, lfani ihedder taqbaylit, igezzem taqbaylit. Kadalik wagi yebɣa ad iẓer lmizan yellan di lmux-nsen, ad iẓer leɛqel-nsen, amek, yeɛni ttxemmimen. Ini-as mkul yiwen ad d-yini awal, init-d awal, d awal netta d ṣṣeḥ. Yenṭeq yiwen, ini-as: "A Ṛebbi, tehduḍ ul-iw ɣer ṭṭaɛa ar d-iweffeq, ǧeɛl adrim-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq, tawwurt ma yelli-tt weḥnin, ur izmir ḥedd ad tt-yeɣleq." D awal ilhan. Walakin imi ccix-nni ihedder taqbaylit, ini-as: "Awah, yella lxalal, yella dinna lxaṭa. Tella yiwet lḥaǧa txuṣ. Ɣas awal-agi yelha, walakin txuṣ." Anda txuṣ? Ini-as: "Ɛiwed-tt." Ini-as: "A Ṛebbi, tehduḍ ul-iw ɣer ṭṭaɛa ar d-iweffeq." Neɣ: "A Ṛebbi, mel-aɣ iberdan yelhan, abrid n ṭṭaɛa." "A Ṛebbi, tehduḍ ul-iw ɣer ṭṭaɛa ar d-iweffeq. Ǧeɛl adrim-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq." Ini-as: "Dagi tella lɣelṭa." Ini-as: "Adrim, mebla ma tenniḍ-t-id, adrim, ad tesɛuḍ idrimen, anda truḥeḍ ad tsewwqeḍ, ur teḥwaǧeḍ ula d yiwen. Ad tesɛuḍ ddinar, devise, iɛmer lǧib-ik, ur tettawi ula d yiwen yid-k gaɛ. Lǧib-ik yeɛmer, Allah ibarek. Anda truḥeḍ ad tsewwqeḍ, xaṭer adrim ittsewwiq, adrim yettaɣ-d sselɛa. Adrim ixeddem abrid di lebḥer-nni qqaren. Adrim, المال عصب الحياة." Awah, ini-as: "Nekk bɣiɣ ad tsewwqeḍ mebla adrim." Nettuɣal am teqsiḍt n winna, mmi-s ini-as i yemma-s, ini-as: "A yemma, amek baba-agi yeḥqer-iyi? Netta d amsewweq, mkul ssuq netta i yettsewwiqen." Tenna-yas: "Nnaɣ a ma s-iniɣ i baba-k." Ay amɣar, mmi-k ittcetki. A s-iqqar amek wwḍeɣ d argaz, yerna dayem netta i yettsewwiqen. Ini-as: "A mmi, ulac uɣilif, ṛwaḥ. Ssuq-agi d-iteddun sewweq kečč." Iruḥ ad yeffeɣ, ini-as: "Efk-iyi taxriḍt." Taxriḍt-nni irfed baba-s. Ini-as: "Ax-tt-in, ma d tagi d taxriḍt, ax." Asmi yewweḍ ɣer ssuq, yufa-tt-in teččur d lekwaɣeḍ, mačči d idrimen. Tgunfli, tcuf kan baṭel. Yuɣal-d ar ɣur-s, ini-as: "A baba, mačči akka, tkellxeḍ-iyi." Ini-as: "Ulac idrimen." Yenna-yas: "Ma yella tesɛa idrimen, medden akk ad sewwqen. Ula s-agi akka i d-ak-d-yennan akka yemma-k, akka tezmer truḥ ad tsewweq. Ishel. Walakin nebɣa wara yessewqen bla adrim. Ma ara tiliḍ d argaz, ad k-issinen yergazen, s wawal-ik ad d-teqḍuḍ. S wawal-ik, s wawal-ik ad d-teqḍuḍ. D awal." Dɣa yenna-yas wagi, yenna-yas: "A lfan, ma ur d-qqar ara ǧeɛl adrim-iw d lfeṭṭa." Yenna-yas: "A Ṛebbi, tehduḍ ul-iw ɣer ṭṭaɛa ar d-iweffeq, ǧeɛl awal-iw d lfeṭṭa, mačči adrim-iw. Ǧeɛl awal-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq, tawwurt ma yeldi-tt weḥnin, ur izmir ḥedd ad tt-yeɣleq." D akka, aytmaten, imɣaren-agi d-isemḥasen, ẓriɣ tamsalt-agi ssnen-tt axir-nneɣ. Nekkni neḥfeḍ kan fell-asen, walakin aṭas n les valeurs i d-ǧǧan imezwura, neḥwaǧ ass-agi ad tent-nissin, ad sent-nɛiwed asqerdec, ad tent-nesɣerbel, d agerruj, wellah ar c'est un trésor. Seg wasmi ara ruḥent lumuṛ-agi, ruḥent ɣer les repères. Ulac lmaɛalim. Akken d ak-iɛǧeb ini-d, kulci iruḥ. Ur twalam anda newweḍ, ولا حول ولا قوة إلا بالله. Lidalik, imi d-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام الحديث الصحيح الذي رواه الإمام البخاري ومسلم، حديث أبي هريرة، yenna-d: "والكلمة الطيبة صدقة." A win ur nesɛi ara cci, ma tenniḍ-d ameslay iẓiḍen, d tagi i k-tt-iḥseb Ṛebbi d ṣṣadaqa. حديث آخر لأبي موسى الأشعري، حديث أيضا متفق عليه، رواه البخاري ومسلم. Acu d-yenna? Yenna-ak: "Kul lɛebd ilaq ad iṣeddeq." Ilaq ad iṣeddeq, mkul lɛebd ilaq ad iṣeddeq. Nnan-as: "Ya Rasul Allah صلى الله عليه وسلم, i ma yella ulac?" Yenna-as: "Ad yexdem, ad yexdem, ad yenfeɛ iman-is, u ad iṣeddeq." Yenna-as: "Imi ur yezmir ara ad yexdem, ur yezmir ad yexdem." Yenna-as: "Ad iɛiwen lmelhuf, d lḥaǧa, win iḥwaǧen akkenni, win yellan di ṭṭiq. Ṭṭef-as afus i win iḍeyqen, tagi d ṣṣadaqa. Mel-as, efk-as ṣṣwab, efk-as nnṣiḥa, tagi daɣ d ṣṣadaqa." Yenna-as: "Imi ur yexdim ara, neɣ ur yezmir ara." D acu i s-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام? Yenna-as: "Ad yamer s lmeɛruf, ad d-yini ayen yelhan." Yenna-as: "Imi ur yexdim ara." Yenna-as: "يمسك عن الشر فإنها صدقة." سبحان الله العظيم وبحمده. Yenna-as: "Ad yeḥbes iman-is, ur ixeddem ara ccer." Qal a sidi, ma terwi akk ur izmir ara, ur ixeddem ara ccer. Tagi normalement teshel. Ma ur yexdim ara ccer, ha am akken iṣeddeq. Ma yeḥbes iles-is, ur d-iqqar ara ameslay ixeṣren, yeḥbes afus-is, ur ilḥiq ara imdanen s lada, ama s yimi-s, ama s ufus-is, ama s uḍar-is, ama s wayen nniḍen, ma yexdem cci-agi, déjà ya Seɛdu, am akken iṣeddeq, يمسك عن الشر فإنها صدقة. الحديث أيضا صحيح. Ma yexdem, ur yexdim ara kan ccer, Allah ibarek. وهذا الحديث تؤكده أحاديث أخرى. Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-yas i yiwen, yenna-yas: يا رسول الله، ما النجاة؟ Amek ara nsellek? Amek ara nsellek? Acu s-yenna? Yenna-yas: أمسك عليك لسانك. Ma tebɣiḍ leslak, tebɣiḍ ad teffɣeḍ ɣer شاطئ البر والأمان, ɛass iles-ik. Xaṭer d netta i d-ittawin ccer. I ma yella teẓẓulleḍ, tuẓameḍ, tzekkaḍ, tḥuǧǧeḍ, ad idurar lḥasanat i tesɛiḍ, Allah ibarek. Yawm lqiyama, izmer iles-ik ad iḍegger akk ayen tɛettbeḍ, akk ayen tɣelṭeḍ di ddunit iruḥ, bqa ɛla xir. Xaṭer win d-yusan, am akken d-icreḥ Nnbi عليه الصلاة والسلام, yenna-yas: من المفلس؟ Anwa i d lmuflis? Yenna-yas: d wa. Win d yawm lqiyama yettraǧu, iwala lḥasanat-is, ah. Kul taẓallit d adrar lḥasanat, Remḍan d adrar lḥasanat, dɣa yefreḥ, yenna-yas: waqila ça va. Normalement, direct lǧennet. Ubeɛdin, ad d-asen wigad s-ittalasen. Ad xedmen la chaîne. Yadra acḥal i la chaîne-agi. Mi iwala akken la chaîne anect-ilatt, dɣa ad terkeb lxelɛa. Sini Rebbi ster. Yiwen as-yessabḍi, yiwen tenniḍ-id awal ixeṣren, yiwen tehder-d i nnif-iw mebɣir dalil, yiwen kada, yiwen kada, umbeɛdin, yiwen ičča lḥeqq-is, yiwen. Mbeɛd, والعياذ بالله, ad yettwali idurar-nni n lḥasanat, ad nneɣsen cwiya, cwiya, cwiya. Wagi d lmuflis. Leɛtab iɛetteb baṭel di ddunit, lfayda di laxert walu. Dalik aytmaten, mi s-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام: أمسك عليك لسانك. Ini-as: ما النجاة؟ Amek ara selkeɣ? Ini-as: أمسك عليك لسانك. Ḥadit waḥed axer. Ini-as: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. Win yumnen s Rebbi akked laxert, yeẓra belli lḥisab lɛiqab yella, ini-ak: فليقل خيرا أو ليصمت. Qal a sidi, ad yini ayen yelhan, neɣ ad yessusem. فليقل خيرا أو ليصمت. والأحاديث في هذا الباب كثيرة جدا. لذلك حديث أبي موسى الأشعري, imi d-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام: يمسك عن الشر فإنها صدقة. Ma yella ur d-yenni ara ayen ixeṣren, ayen n diri, ad s-t-iḥseb Rebbi d ṣṣadaqa. Yella ḥadit waḥed axer li Abi Hurayra, أيضا حديث صحيح، رواه البخاري ومسلم. Acu d-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام? Yenna-yak: mkul ass ad ṣubben sin lmalayka. ملكان ينزلان, sin lmalayka ad ṣubben ɣer tmurt. Yiwen, d acu as-inin sin-agi lmalayka? As-inin: اللهم أعط منفقا خلفا، اللهم أعط ممسكا تلفا، والعياذ بالله. As-inin: ya Rebbi, win akken i inefqen fi sabil Llah, win ay yettṣeddiqen, ya Rebbi, xlef-as-d, xlef-as-d si leḥlal. Ma yella d win akkenni mumsik, muqtir, win akken tt-icudden, والعياذ بالله, as-qqar: اللهم أعط ممسكا تلفا. As-tekkes lbaraka si cci-is. والعياذ بالله تعالى. إذن النصوص كما راكم تسمعوا وتلاحظوا, mkul nneṣ ikemmel wayeḍ, ama di Lqur'an, ama di Ssunna. Ad nuɣal ar lḥadit Sayyida Ɛica. أيضا حديث رواه الإمام الترمذي. Sayyida Ɛica رضي الله عنها, tameṭṭut n Nnbi عليه الصلاة والسلام, lmuminin, yezla Nnbi عليه الصلاة والسلام ccat, asmi tt-yezla, ikcem-d tameddit, ini-as acu d-yeqqimen. Neqqar akk cci-agi, yax. Tura ma d win imwalef tettṣeddiq tmeṭṭut-is ukada, yeẓra belli yezmer ad isteqsi, as-yini ma yella acu d-yeqqimen. I ma yella yeẓra belli walu, walu, ma yexreǧ ḥetta ḥaǧa. Yezmer ma isteqsa, isteqsa, ara yesteqsi, parce que yeẓra kullec. Acu s-tenna? Tenna-yas: ما بقي إلا كتفها. Yeɛni kulci ṣeddqeɣ-t, teqqim-d siwa tayet-is. Kulci tṣeddeq-it Sayyida Ɛica, Umm lmuminin, teqqim-d siwa tayet-is. Acu s-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام? Yenna-yas: ما بقي إلا، يعني غير كتف، يعني ما، كلشي يبقى، كلشي يقيم-d. بقي كلها، هكذا يقول الحديث، بقي كلها إلا lkatif-ines. Yeɛni kulci yeqqim-d siwa tayet-is. Iɛekes-as yeɛni lǧawab. D acu lmeɛna? Ini-as ayen tṣeddqeḍ kamel yeqqim-d, meɛna-yas ad t-naf di laxert. Xaṭer nzewwer-it. Win iṣeddqen ḥaǧa, Izwer-itt ɣer laxert, lmeɛna-is teqqim-d, ur truḥ ara. Walakin ayen d-teǧǧiḍ ad t-nečč, d win ara iruḥen, xaṭer nečča-t iruḥ. Walakin ayen tṣeddqeḍ, izwar-aɣ laxert. Ad t-naf aɣ-ittraǧu. Mi neɣra lḥadit-agi, ad d-nemmekti yiwen n wawal qqaren-t imezwura. Mi ara k-inin lɛebd yesɛa tlata ileqman, tlata ileqman. Yiwen n ulqim n uɣrum, yeɛni, yiwen yebleɛ, yiwen yenfeɛ, wayeḍ di ccreɛ. Winna ibelɛen d winna nečča. Tura win ifeṭren deg-neɣ, yečča-t, yečča lefṭur, yekcem s aɛebbuḍ-is, yebleɛ. Alqim wayeḍ yenfeɛ. Win inefɛen d win ad nezwir ar laxert. Win ad tṣeddqeḍ akken yečča-t uẓawali, yečča-t win yeḥwaǧen, winna yenfeɛ, yenfeɛ-ik. Xaṭer ad k-ittraǧu, tgreḍ-t i lbanka-inek n laxert. Yenfeɛ. Wis tlata, di ccreɛ. D acu di ccreɛ? Meɛna-yas mazal neẓra acu i yeḥkem Rebbi fell-as. Tura ma nefṭer, ur neẓra ma nečča imensi. Ma nečča imensi, ur neẓra ara ma nečča lefṭur neɣ lqahwa uzekka ṣṣbeḥ. Allahu aɛlam. Atan di ccreɛ. D Rebbi subḥanahu i yeddisidin. Win umi yekteb Rebbi subḥanahu ad iɛic, Allah ibarek. Win umi yekteb Rebbi lmut, ur t-itett ara. Yiwen, tlata ileqman n weɣrum i yellan. Yiwen yebleɛ, yiwen yenfeɛ, yiwen di ccreɛ. Bac ad twalim ay atmaten imezwura, lxir-agi yellan di ccreɛ n Rebbi, suffɣen-t-id s ṭṭariqa i t-fehmen yimdanen. طيب، والأحاديث في موضوع الصدقة كثيرة وكثيرة جدا، ولكن نروح مباشرة للأمر الثاني. إلا من أمر بصدقة أو معروف. أو معروف, sin agar iqqimen weḥd-sen ad hedren f lxir, ad hedren f lmeɛruf, ad ttamren s lmeɛruf, ad nhun f lmunker, ad ttemneṣaḥen deg wayen yelhan, ad ttnebbihen f wayen n diri. Allah ibarek. Yezmer tura neqqim d ccix, neɣ ccix mɛa ccix, ad neqqim i sin yid-sen. Walakin heddren f cci-agi. Amek ara nexdem liṣlaḥ, amek ara nexdem i yelhan, amek ara namer s lmeɛruf, amek ara nenhu f lmunker, amek ara neṣḥ imdanen, amek. Ɣas heddren i sin yid-sen, هذه نجوى، وإن كان الأصل فيها الحرمة كما ذكرت في مقدمة الحديث، ولكن مستثنى مثل هذا اللقاء، مستثنى إلا من أمر بصدقة أو معروف. D ayen yelhan, muṭlaqan. Laya tenna-d: فاستبقوا الخيرات. Mada bik imdanen ad mnafasen. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Ilaq ad nemzazzal, ad nexdem concurrence f wayen yelhan, mačči f wayen n diri. Taneggarut ixtiṣaran, أو إصلاح بين الناس. Ma yella mlalen sin, ad ttxemmimen amek ara ṣelḥen ger yimdanen. Tagi d ayen yelhan, mi d-yenna Rebbi di Lqur'an Lkarim: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Lmumnin d atmaten, icrek-iten ddin, ma yella mxalafen, ikker gar-asen nnzaɛ, Sidi Rebbi yumer-aɣ-d bac ad nexdem liṣlaḥ ger watmaten. Liṣlaḥ ger lmumnin, liṣlaḥ ger yinselmen. Umi d-yenna Rebbi liṣlaḥ-agi d ayen iweɛren, mačči d ayen isehlen. Yusa-d deg yiwen lḥadit n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, عن أبي هريرة, yenna-d: yella wacu yifen taẓallit akked Remḍan akked ṣṣadaqa. D acu-t? Yenna-yas: إصلاح ذات البين. Wagi d lmeɛna, taẓallit عماد الدين، ما في شك. U d taẓallit ara k-id-yamren s lmeɛruf, d taẓallit ara k-id-yenhun f lmunker, d taẓallit ara k-ixedmen ifadden bac ad txedmeḍ i yelhan, bac ad tṣelḥeḍ ger yimdanen, ما في شك. Walakin Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam bac ad ɣ-d-ibeggen lqima n liṣlaḥ. Liṣlaḥ, إصلاح ذات البين, d ayen iweɛren. Steqsit imusnawen, steqsit wigad ijerrben, ad k-yini: wellah, ar zemreɣ ad ẓalleɣ 1000 rekɛa. Normal. Walakin ma ad kecmeɣ ger wigad yennuɣen, wigad imxalafen, d ayen iweɛren. Izmer ad teqqimeḍ yiwen n yiḍ, sin waḍan, 3 eyyam, ssmana, aggur, cehrayen, kečč yid-sen. Balak ad msexṣaren zdat-k, balak ad d-inin ameslay iqerḥen, balak ad tɛiwzeḍ, wa teqqimeḍ i laẓ, wa ternuḍ si lǧib-ik. Xaṭer liṣlaḥ mačči lmeɛna-is kalima. Qal ay atmaten, mṣalaḥat, ma temṣalaḥem, temṣalaḥem, ulac awer tedduklem, ufrat. Wa d-yuɣal ad k-yini: wellah ass-agi ar xedmeɣ, friɣ ger sin yemdanen. Abadan. Mačči d ayen isehlen. Mačči d ayen isehlen abadan. Ad tuẓumeḍ, ad tẓalleḍ, kulci yeshel par rapport à liṣlaḥ. Win لازم تسافر، لازم تسهر، لازم تتعب، لازم تنفق. وكذلك ad k-iddu wawal. Tikwal ugan tiferrunt i ttaɣen, yax akka qqaren. Ttnaɣen sin, anta ad tkecmeḍ gar-asen, ad tt-taɣeḍ kečč. Ma myewwaten s yiẓra, aẓru ad d-iṣbeḥ deg uqerruy-ik. Ma myewwaten s iɛekkzan, ad d-yas f uɛrur-ik. Twalaḍ amek? Yezmer ad k-iddu wawal. Ah, sin leflani yexdem kada, yexdem kada. Maɛlic, tura a lɛebd, a win yebɣan ad yexdem liṣlaḥ, ma yella ur yesɛi ara apare-choc iǧehden, axir ulac. Apare-choc i izemren i les chocs. Xaṭer ma s yiwen kan xedmeɣ liṣlaḥ, ad ruḥeɣ rebɛa n ssaɛa, mkul ḥaǧa yettmuqul ssaɛa. La, wagi غير صالح, incompétent. Ad truḥeḍ ɣer taluft, netta tekker gar-asen, gar tfamilt, gar watmaten, gar baba-s d mmi-s, ila axirih, ad tawiḍ yiwen d ajmayɛi, mkul dqiqa yettmuqul ssaɛa. La. D tagi i yettkemmil balak, balak win akken keččini, tebɣiḍ ad rseɣ, tfeḍḍel. Tfeḍḍel, ad k-id-ssufɣen, u balak wagi as-yini nekkini, ḍurren-iyi-d. La, هو اللي ما يعرفش. هو اللي ما يعرفش. الموازين dagi دقيقة جدا، أدق من ميزان الذهب. Mačči d ayen isehlen, d ayen iweɛren. لذلك Nnbi ucbiḥ عليه الصلاة والسلام yenna-d awal-agi, yenna-t-id bac ad ɣ-d-ibeggen acu yeswa liṣlaḥ بين الناس. لذلك win yebɣan ad yexdem liṣlaḥ, ilaq ad yeɛlem belli yesɛa lajer d ameqqran nezzeh, walakin abrid-agi yesɛa uguren, abrid-agi yeččur d isennanen, abrid-agi yesɛa ɛawaz, abrid-agi yesɛa ṣṣfer, والصفر قطعة من العذاب, abrid-agi ilaq lkuraj, yeḥwaǧ lkuraj, abrid-agi yeḥwaǧ سعة الخاطر, ad yewseɛ lxaṭer-ik am lebḥer. Abrid-agi yeḥwaǧ ameṣruf, ad tṣerrfeḍ seg udrim-ik. Abrid-agi yeḥwaǧ kadalik ṣṣber f wayen ara k-id-yasen après. Xaṭer yezmer mi tefriḍ sin, ad k-id-yas wawal d ad akken akina leflani yexdem kada kada. Ad hedren fell-ak ccer, et pourtant txedmeḍ lxir. Lakin maɛlic. Kečč daymen gar wallen-ik belli yella Rebbi. Xaṭer Rebbi mi d-yenna: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. Tesɛiḍ trois références i terǧeɛ liha. Tlet marajiɛ. Mačči rebɛa. Tlata. Rebbi d amezwaru. لا تخفى عليه خافية. Xdem i Rebbi ḥaǧa ur ttagad ara mbeɛd. Ur ttmuqul ara akk les conséquences. Ǧǧin-t i Rebbi subḥanahu. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ilaq azekka udem-ik ad yili yecbeḥ, ad yili d azeggaɣ zdat Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Ur tsetḥiḍ ara ma tqableḍ. Akked lmuminin, lmuminin ɛass-iten. Lmumen, ma hedren-d fell-ak i yelhan, freḥ. Ma hedren-d fell-ak ayen n diri, qreḥ. Imala d lɛebd xarǧ n ddaira-agi. D lmuḥal, إرضاء الناس غاية لا تدرك. Ad k-walin la txeddmeḍ leṣlaḥ, tettazzaleḍ f yemdanen, ad s-inin ur yessin ara leṣlaḥ-is. ما يعرفش صلاحه. Lukan yessin leṣlaḥ-is, ad yexdem i warraw-is, i tmeṭṭut-is, i baba-s, i yemma-s, i lebni-is, ukada. Naɛam, u cci-agi ayḍen meṭlub. Ur d-yenni ara ccreɛ ferreṭ, abadan. Ur d-yenni ara cci-agi. Walakin kadalika, cwiṭ tani i laxert, cwiṭ i lmujtamaɛ, cwiṭ i medden. Xaṭer Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i t-steqsan fi yiwen lḥadit, anwa i yelhan, d acu lxedma i iḥemmel Rebbi, iǧaweb-iten-id. Ini-as: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. Win iḥemmel Rebbi, d winna inefɛen imdanen. Lxedma yelhan ar Sidi Rebbi, ini-as: أحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم. Mi ara tegreḍ lferḥa deg wulawen n yimdanen, argaz ma yebra i tmeṭṭut tesɛa dderya, tuzzleḍ, tɛettbeḍ, teẓḍeḍ lxir gar-asen, almi tesdukleḍ tasa d wi tirew. Arrac-nni lukan ttxemmim azekka ad aɣ-d-ḥasben mbeɛd 20 sna, ad d-yas uqcic-nni ad aɣ-ilum akken ma nella yerna yesɛa lḥeqq. Ak-yini asmi lliɣ d amecṭuḥ, ikcem cciṭan ger baba d yemma. D acu txedmem i baba d yemma? Mxalafen balak f les futilités timecṭaḥ, ḥaǧa basiṭa. Wac dertu? Neɣ as-qqaren kan nefsi nefsi. Nekk hennaɣ d warraw-iw, wiyaḍ i di Rebbi ur hennin. Ɣalaṭ. Akken aql-i mucerred, mucerred ḍayeɛ. أنتم مسؤولون على مصيري ومستقبلي. Tura ma nexdem acu mi nezmer, Allah ɣaleb. Awil-itt-id a Rebbi, wali-tt-id a Nnbi. Ad nexdem ayen umi nezmer, ma yella ulac Allah ɣaleb. Walakin ilaq ad d-yini Allah ɣaleb-agi, ma nɛetteb, mi nexdem, mbeɛd ad d-yini Allah ɣaleb. Ma yella ulac Allah ɣaleb. Walakin ma yedda le début Allah ɣaleb, Allah ɣaleb, nefsi, nefsi, وهذه من القيم اللي راحت من المجتمع. Imɣaren d-yecfan, zik Allah ibarek tijmuyaɛ lxir, ma sha Allah. La justice-agi d taneggarut. Ha-t-an sagi tettwalim, tettwalim. Ruḥ la justice, qqim 10 snin, 7 snin, nefra tilufa yesɛan axir mara tesɛa kter n 20 sana. 20 sana, ur tefri ara. I nekkni nessen iman-nneɣ nxaṭi. Sin ma fat mmal la justice, wala waḥed yesmeḥ. Akin ad nerreẓ wa neknu. Sɛiɣ irgazen, sɛiɣ adrim, lguddam. Walu kan zenzeɣ trika-iw. Axaṭer cciṭan rah ixeddem xeddemtu. Mi tajmaɛit lxir, mi tekcem yersin, ǧǧan-d imezwura mi ara k-inin win iǧǧan i yenǧan. Awal-agi ileṭṭef lqulub, Allah ibarek. Mi ara k-yini ssif n lxir ur yesɛi idammen. Ssif n lxir ad k-celḥen, walakin idammen ulac. Ɣas ad k-kksen si lḥeqq-ik, walakin imi s lxir tsemḥeḍ. Wa tekfu di kfu lijtimaɛ, ad msalamen, wa ad msamaḥen. Fi saɛat neɣ fi laḥaḍat. لذلك aytmaten, lmewḍuɛ-agi يحتاج إلى كثير تفاصيل، ربما تكون فرصة أخرى أو أحد الأئمة إن شاء الله ربي يحفظهم يكملون هذا الموضوع أو إصلاح بين الناس. ثم ma d win ixedmen cci-agi, aw wigad ixedmen tlata lumuṛ-agi, إما الأمر بالصدقة أو بالمعروف أو إصلاح بين الناس, d acu d natija? ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله. A win ixedmen cci-agi i wudem n Ṛebbi, i wudem n Ṛebbi, ya Saɛdu, acu d-yenna Ṛebbi subḥanu? فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Ya Saɛdu, Sidi Ṛebbi ihegga-yas lajer d ameqqran, ttwab d ameqqran, ad ɣ-ijɛel Ṛebbi jamiɛan seg wigad-agi ixeddmen lxir, ittamren ṣṣadaqa, ixeddmen liṣlaḥ i wudem n Ṛebbi. نسأل الله عز وجل أن يسترنا فوق الأرض. اللهم استرنا تحت الأرض، اللهم استرنا يوم العرض. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.